Зқәу акыр иԥсоу лхаа, Гәдоуҭа араион иқәынхо зегьы, асасцәа, иахьа ари аныҳәа ду, анхаҩ иныҳәа ду иҭагӡаны, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп, ҳажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, ас еиԥш иҟоу традициа ду змоу аԥсуа қыҭаҿы имҩаԥысуа анхаҩы изку аныҳәа. Иахьа уажәраанӡа ҳажәлар еиқәырханы, ҳаԥсадгьыл еиқәырханы иаазго анхаҩы ибахәҿоуп, иџьабаауп. Убас иҟан аибашьра хлымӡаах ҳанҭагылаз аамҭазгьы. Анхаҩы иааирԥшыз агәыбылра, афырхаҵара ибзоураны ҳажәлар амла иамкит, ахьҭа иамкит. Сгәы иаанагоит, ҳара ҳԥеиԥш ҳазхәыцуазар, аԥхьаӡа иргыланы анхаҩы иҭагылазаашьа азхәыцра аҭахуп ҳәа. Ижәдыруеит, аҳәынҭқарра ахьӡала еиуеиԥшым апрограммақәа, ақыҭанхамҩа иацхраауа, иацназго апрограммақәа шаԥҵоу. Сынтәа уи апрограмма 150 миллион иҭагӡаны ҳаҳәынҭқарра инанагӡеит. Аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара ирысҭаз анапынҵа инамаданы, ҳаԥхьаҟа ари апрограмма 500 миллион аҟынӡа ишьҭыхзаауеит. Сгәы иаанагоит, ари даара цхыраагӡа дууп ҳанхаҩцәа, ҳанхаҩы ҳқыҭа аиқәырхара азҵааразы. Ҳқыҭа аиқәырхара уи баша жәаӡам. Ҳқыҭа анеиқәха, еиқәхоит ҳбызшәа, еиқәхоит ҳажәлар. Даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит ари аныҳәа ду, ҽаанбзиала Анцәа шәнаишьҭаат, ҳаԥсуа жәлар нагӡара ақәзаат, анхаҩы иџьабаа нагӡара ақәзаат, ҭабуп ҽаанбзиала.